Pini pen ke arta kejumhek atum aphan arake ahormu jor longlelo. Diphu arongsopi along Rongker kapachethangji aphan bike rally kapachejengpon. Pini Arkoi achiklo niphai kethom arni Pei News 24x7 ahin pen kulat kedo atum aphan birta kapachini. Pini Diphu arongsopi lapen atok ano kedo-an atum pusitame kachini kenangsot. Nangli kulat along arake ahormu kejor pulote kachiri si keme. Laso arake ahormu kejor pen nangli neli pusitame chiklo jonthom apharman phaptek do nangkok ta thek. Birta athepi, pini pen ke Diphu arongsopi lapen atok ano kedo-an pusitame arta kejumhek atum aphan kulat along pen arake ahormu jordun longlelo. Jongsi aron kekroikre abangphu abangphi atum aron kapatepek dokok pulote aron kekroikre atum aphan chiklo jonthom an phaptek along kebeng aron pathek pondetlo. Lasi kulat kedo atum kachiri si keme. Pini Arkoi achiklo niphai kethom arni kangsam apor along Diphu arongsopi along Rongker kapachethangji aphan bike rally kapachejengpon. Labangso bike rally kapachejengpon ke pining det kali, kedamtang ningkan kethom lo. Lapen pining aningkan pen ningkan phli kechoklo. Lapen non ason apor ahut bike rally kapachejeng nangkok ke ajahak amuluk atum ke Rongker karkli pusitame kachinine atum dolang. Lasi atok ano kedo-an pusitame Rongker karkli kapachethangponji aphan pini Diphu arongsopi along pusitame bike rally kapachejeng padoponlo. Labangso bike rally kapachejengpon along kachetongdun Hemphu Mukrang Adorbar along kongchunbang Kurusar Chingrum Amei lapen Kurusar, Kurusarpo atum chetongdun pen pining aningkan a-Rongker karkli kachokeji pusitame mesen mephun pensi arklipon nangji. Lapen bongchin bongkrok along an pusitame mesen mephun pusi Hemphu Mukrang Adorbar kongchunbang lapen Kurusar Chingrum Amei, Kurusarpo atum than pachinipon. Nelitum, neli Hemphu Mukrang Adorbar akongchunbang lapen lapu Kurusar Chingrum Amei atum, akurusar atum ta do, lapu kurupo do. Nelitum ethe teni ningve ajo apor, pini de kangtung ke lalo. Sengkan, sengkreng nangle, sengti nangle si Karbi aso, Karbi aso tangte. Jo ningkan esek ningkan ajang aphan Rongker apor nangle, Rong-op apor nangle. Lasi Rongker Rong-op kethok kejir tangte, tin sitame Karbi akhei do-an, Karbi akhei do-an, Karbi aso do-an, Karbi aso do-an adim along ke pachoklem nang pusi ningve apor tangte nelitum Rongker ke aphrang aphrang pen arbu chedeng padoji pu riso ejang atum bang klemlo. Laso at keklem ateng si pini nelitum kurusar atum sitame bongchin bongkrok arnam pudunlo. Bongchin bongkrok kipu arnam kipudunlo abang ke nelitum bongchin bongkrok arnam kipu ta mesen lapen krengphun krengdang, chingkrin chingchap lamki lamphong anta avepinji ma pu-an sitame nelitum arju laso aphi sitame anta nangklang je chingkrin chingchap lamki lamphong anta aveji, Rongker Rong-op penang kan esek angbong ke choklem arong chodamji arongji pu bongchin bongkrok angtar along nangklang. Lasi penang ke sengkan angbong Karbi aso do-an, Karbi aso do-an abang ke anuttin aphan sita choningrilo je Rongker Rong-op klemdun pame kanangpo lapen Rongker Rong-op patidun pame kanangpo. Laso Rongker Rong-op kepati lake Karbi akhei do-an, Karbi aso do-an, Karbi aso do-an aphan si oklem edang ibu nelitum kurusar ahin pen sitame choningridunji lapen lapu kurupo ta dolo. Lasi ningve pen nelitum chengpon-iklo, nelitum armu chedeng doji. Laso armu chedeng pen aphi nanglitum, nelitum Rongker Rong-op pachethangji aphan si klemlo. Laso along nanglitum kadokave Karbi akhei, Karbi adat do-an sitame nangchetongdunnon, nangcherapdunnon. Ilitum Karbi akhei do-an, Karbi anim pangtang lonang, Karbi jutang jutat pakpar lonang, Karbi anim helo methang anim kachinghon nai anim lo, Karbi anim asonthot keme arnam kereng vangkrut vangkrut anim ke ave, laso anim pareng lonang, lasi Rongker Rong-op sitame pangtang pondun lonang, anso si ilitum klempon lonang, Karbi akhei, Karbi aso do-an aphan, neli rihong ni chuardom si, ningve pen nelitum armu chedeng padolo, Rongker Rong-op pachethangponlo, laso pen aphi nanglitum kadokave do-an sitame Karbi akhei do-an, Karbi do-an abang ke ningve pen apara, penap pen apara atum ke moneng non pu bangso dak bangso di dak chur changpidun nang Rongker Rong-op ningkan esek ningkan ajong aphan pu neli rihong ni chuardom si neli lamthe ta ingtonpo-iklo, kardom. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan ta ningkan kimi akardom pajirlo. Ilitum Karbi ningkan kimi tame nanglelang, halaso ningkan kimi ta non kecheng pen kardom pajirlo. Lasi jasemet pet abang ke Diphu arongsopi si nelitum ke-ongdung atum do, bonta me non Rongker apor. Lasi labangso Rongker apor ahut abangke methang methang arong along chedamre pu hadaksi, hala methang methang arong along karkli arongker alongsi kedodun rem. Sitame dak Diphu along kedo rong atum ta dodo. Seta latum ke-ongdung atum dak lo kacharli pen kevang, nelitum ason pen rong kaprek kaprek asai pen kevang atum hala Rongker karkli anta non apor kachinine dolo, chedamde kachinine. Lasi Rongker kopi ason ma? Jo, labangsi nelitum abang hala jasemet la nelitum ason ove, nelitum angbong kachini seroi nang pusi nelitum dak Diphu along isi asapso la nelitum chingrumsi penang aningkan phli lo la motor pen dampo pachejengpo la Diphu along malam. Kaningje pon nelitum, anke hem arnam, Hemphu arnam, Rongker akardom lahai ningje pon nelitum labangso motor kachejeng abang hem hem. Lasi athupi alam abangke lalo. Lake niphai phor ni mesi chengpo pusi nelitum nidam lo bang kroilo lapen lasonsi nangkroibom vangbom arklibom vangbomlo. Arkoi niphai pho pen chengpo lake arkli voipo. Lasi komatne abangke hala Thangthang niphai pho arklipo lapen mo anta arklibom alang athe Rongker ajat dopik lake nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi labangso arongker karkli ahut nelitum abang mathalo niphai pho arni pulo tangte niphai phli arnisi kedam kechengsi aningkan ma nelitum labangso amotor kejeng abang asai denglo sitame niphai phli abangke hala Rongker kasadi pu la arong chedam lap titi amatsi la nelitum apor nicher amatsi non abang niphai kethom arnisi nelitum ningkan kethom pardun ronlo. Penang an abang ningkan phli lo. Labangso asai ingdeng kedeng lasi nelitum labangso asai abangke lahelo jasemet abangke nelitum ove kimi angbong sitame akesar atum chinilo, klemdambomlo, ove kimi atum ta ansose chinidun nangji, cherap chitur nangji pu athe PNC labangso asai ingdeng abangke nelitum kedeng lahelo.